Аҵареи абызшәатә политикеи аминистрра аԥшьгарала атәыла араионтә ҵараҟәшақәа рнапхгаҩцәа Урыстәыла аҵара академиа имҩаԥнагоз апедагогикатә ҵара Урыстәылатәи аклассикатә университет аҿы актәи афорум рхы аладырхәит. Ҩымш ицоз арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара хықәкы хадас измаз аиԥыларақәа еихыршьаалеит Аҟәа аҵара министрраҿы имҩаԥыргаз апресс-конференциаҟны. Аԥснытәи арҵаҩцәа лабҿаба ирбарц алшара рыман ахырхарҭа ҷыда змоу аклассқәа рҟны аҵара-ааӡара ус шымҩаԥысуа. Уи адагьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи аминистрреи Урыстәыла аҵара академиеи 2012-14 шықәсқәа рзы аусеицуразы аплан рнапы аҵарҩит. Уаҟа иарбоу ахырхарҭақәа иреиуоуп абызшәақәа рҵара аметодика ҿыц ахархәара, амедицинатә класс аартра, арҵага шәҟәқәа реимадара, арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара. Ҩымш иалагӡаны иҳаман алшара Урыстәылатәи наукатә педагогикатә библиотека аҭаара. Уа иаҳтәеит дара ирымоу аԥышәа, рҭоурых аҿы иҭрыжьхьоу арҵага шәҟәқәа рызегь убра ирымоуп. Ҳаргьы иҳарҳәеит, абас Аԥсны иахәаша арҵага шәҟәқәа, Аԥсны иҭыҵхьоу, ма Аԥсны аҭоурыхоума, аԥсуара иадҳәалоу ашәҟәқәа убра иаҳдырбеит, аԥсуа лакәқәа, асовет аамҭазы убра иҭрыжьхьоу ашәҟәқәа ҳдырбан. Шәара ишәыҟоузар, жәаҳәарада, абас ацхыраара ҟаҵас, ара ҳахь, абиблиотекақәа рахь, академиазы, аҵара министрразы иҳарҭар рылшоит. Уи ашьҭахьгьы ҳаҭааит амедицинатә классқәа, апрофильтә классқәа, дара ирымоуп хылаԥшра зырҭо, Сеченов университет, Сеченов ихьӡ зху университет аҿы иахьӡу предуниверсалии, ҩышықәса иалагӡаны ахәыҷқәа аҵара рҵоит, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рахь аҭаларазы, амедицинатә профиль ала. Даара ҳгәаԥхеит, атехника ирымоу, арҵаҩцәа ирымоу, дара рпрограмма шышьақәгылоу, убри рԥышәа ҳахәаԥшит, иҭаҳҵааит, иҵегьы уахь ҳныҟәалартә еиԥш азин ҳамоуп, егьи иаҵаҳҩит аиқәшаҳаҭра. Уа иҳарбеит Урыстәылатәи аҵара академиеи аҵареи абызшәатә политикеи аминистрреи хықәкыс ишамоу Аҟәа иаҵанакуа актәи ашкол аҿы амедицинатә класс аартра. Убри аус аҿы дара иҳацхраауеит експертцәа рҳасабала, аметодика, апрограммала, уажәы ҳазыԥшуп афинанстә зҵаара аӡбара, иаҳгартә еиԥш иаҭаху амаҭәахә, ахьӡы, ӷәӷәо, акласс ӷәӷәо, иҿыцу атехнологиақәа рыла еиқәыршәоуп, интерактивтә ҳахәаԥшит, ҳколлегацәа ирбеит аус шауа, Ада Алексеевнагьы саргьы ԥхынҷкәымзазы ҳнеихьан, Москватәи ашколқәа ҳаҭаахьан, уагьы ҳбеит. Уи азы убас убри аҩыза агәаҳәара ду ҳамоуп, Аԥсныгьы убри аҩыза алшара иурц. Сеченов ихьӡ зху ауниверситет ацхыраара ахьҳарҭо ҳазы ари иааира дууп, алҵшәа дууп. Ахәыҷбаҳчақәа рзы аметодика аиқәыршәаразы ацхыраара ҳарҭоит. Урыстәыла аҵара академиа иадгылеит уи азҵаара, сгәыӷуеит ашықәс иалагӡаны иҿыцу аметод цхыраара ҳажьуеит, даргьы идҳарбоит. Насгьы ҳгәы иҭоу Урыстәыла аҵара академиа рцентр Аҟәа иаҳарҭарц ҳҭахуп, уигьы ҳазы шьаҿа дуӡӡахоит, ҳара инаҟало, уахь ҳамцакәа, аха рспециалистцәа арахь иаалартә еиԥш. Ргәаанагара ҳаҳауама, зҵаарақәак ҳамазар, експертиза ҳасабала дара ирыдаҳҵаша аттестациа мҩаԥыргарц даргьы рылшоит, ҳарҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа амҩаԥгара, уигьы ҳалацәажәеит. Егьи ҳгәы иҭоуп уажәы аҵара министр рахь аҳәара ҟаҳҵахьеит, абас ари ашықәс иалагӡаны ҳарҵаҩцәагьы, ҳааӡаҩцәагьы рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа мҩаԥаҳгарц. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи аминистр ихаҭыԥуаҩ, аметодист Ада Кәарҷелиаԥҳа аконференциа хәарҭараланы илбеит. Иазгәалҭеит напы здыркыз акласс аартра ахаҭабзиара ҳаракызароуп ҳәа. Убри аҟынтә макьаназы иарбоуп ахырхарҭа ҷыда змоу класск заҵәык. Анаҩс аларҵәара аиур, егьырҭ ахырхарҭақәагьы азҿлымҳара рырҭоит. Арҭ аклассқәа реиҿкаара аҵаҩцәа ишаԥу еиԥш ашкол анҭыҵ амаҭәартә ҽазыҟаҵарахь имцакәа, иалырхраны иҟоу азанааҭ ала иреиҳау аҵараиурҭа иҭалартә еиԥш алшара рнаҭоит. Раԥхьаӡа шьаҿа аныҟоуҵо, қәҿиарала иҟауҵароуп. Убри азыҳәан ҳара ҳашколк аҩныҵҟа, хаҭала аҵара министрра иаҵанакуа ашкол, убри алаҳарҵәар ҳҭахуп. Избан школ заҵәык иазыҟаҳҵо? Убри азыҳәаноуп, еиҳа агәаҭара еиҳа имариахоит, еиҳа ахьыӡра ахьамоу, еиҳа ақәҿиара ахьамоу. Убри азыҳәан, ҳәарада, нас егьырҭ араионқәа ирылаҳарҵәар ҳҭахуп абас еиԥш иҟоу ахьӡара змоу апроект. Ҳаргьы ҳазҿыԥшуаз, даараӡа ҳалаԥшаауан убри апроектқәа, амедицинатә проектқәа змоугьы Урыстәылагьы аҩныҵҟагьы ирацәоуп, аха еиҳа ақәҿиара дуӡӡа змоу, аихьӡара ду змоу, зхаҭабзиара ҳараку абри Москватәи амедицинатә институт Сеченов ихьӡ зху еиҳа апрактикатә ҟазшьа амазароуп, апрактикатә знеишьа амазароуп. Избан акәзар, теориала ахәыҷы игәникыло, насгьы иара, мамзар иара ихала иҟаиҵо, иара ихала игәеиҭо, иара ихала алкаақәа аныҟаиҵо, уи даҽакала зынӡаск игәникылоит. Убри ыҟамкәан, абарҭ асимулиаторқәа роума, атренажерқәа роума, нас ахәыҷы ишьцыларақәа хыхь-хьҿы иоу, убри ашьҭахь иара хәыҷык, нас шьцыларақәак аниоулак ашьҭахь ахәшәтәырҭахь дцоит. Убрагьы игәеиҭароуп аоперациақәа шцо, мамзар иара аханатә алагазаргьы ачымазаҩ дышгәарҭо, нас иара укол шизыҟарҵо. Убри зегьы, аетапқәа зегьы дырхысны, иара ихәыҷы, иара ихазгьы алкаа ҟаиҵароуп. Ҳәарада, убри азыҳәан раԥхьаӡа иргыланы ахаҭабзиара ҳаракызароуп абарҭ апрофильтә классқәа. Убри ахаҭабзиара аныҳаракхо, убысҟан иара ауааԥсырагьы агәра ргоит, нас убри ашьҭахьгьы егьырҭ, ишысҳәаз еиԥш, егьырҭ ашколқәа, Аԥсны ашколқәа рахь ирылаҳарҵәоит абарҭ ас еиԥш иҟоу апроектқәа. Хәыҷык маӡақәакгьы ааҳартузаргьы ҟалап, аха англыз бызшәагьы иаҳа инырҵаулан иаҳзарҵар ҳҭахуп ҳхәыҷқәа. Раԥхьаӡатәи информациа англыз бызшәалоуп ишроу, иара 80% англыз бызшәалоуп. Убри азыҳәан ҳара, нас, аспециалист бзиаҵәҟьа даҳҭахызар, иара абызшәақәа, ҩбызшәак, хбызшәак инеибаргыланы ирҳәозароуп. Иҵегьы иаҳа даҽакала ҳазнеиуеит аҳәынҭқарратә бызшәа рҵараҟны. Аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсҭазаара ахырхарҭақәа зегьы аҿыцрақәа аланагалоит. Уи раԥхьаӡа инаргыланы аҵара-ааӡаратә ус ианымԥшырц залшом. Убри аҟынтә ахәыҷқәа иҿыцу азнеишьала атеориа инаваргыланы апрактика рыҭара хымԥадатәиуп. Уи азы иҷыдоу азыҟаҵара рыҭатәуп ҳаамҭазтәи арҵаҩцәа. 33 аҵараиурҭақәа, иреиҳау аҵараиурҭақәа Урыстәыла иҟоу, абри апедагогика иадҳәалоу аҵараиурҭақәа рыӡбахә акәын иҟаз аԥхьа иргыланы, избанзар, убарҭ аҵараиурҭақәа рҿоуп ихырааӡо, ихазыҟаҵо арҵаҩцәа ашкол ашҟа инеиуа. Азҵаара рзықәгылоуп иахьа Урыстәыла азҵаара иқәдыргыло, убасҟак рышколқәа рыҩаӡара ҳаракхо иалагеит, дара роушьҭымҭацәа 5 шықәса аԥхьа иоурышьҭыз арҵаҩы шьҭа иахьа дахьымӡар ҟало, атехнологиақәа ирымоу, убыржә иахьатәи технологиақәа ирымоу, ҿыц адырҵара аҟынӡа, ихаҭаххо аҟынӡа убасҟак ашколқәа рыҳаракыра аҽаԥсахит. Даара аинтерес кны ҳарзыӡырҩуан, избанзар, ҳаргьы иҳамоуп уи аҩыза апроблема, арҵаҩцәа зыҩаӡара ҳаракхо ирацәаны иҳамоуп, аха иҟоуп арҵаҩцәа иҵегьы иахьатәи амш азыҳәангьы ацхыраара зҭаху, иабарҵо, иабарбо, Аԥсны аҩныҵҟа ҳазегьы нас аимадара ҳамоуп, ҳазхьӡақәо еимаҳдоит, аха Урыстәыла иреиӷьӡоу ахшыҩқәа ирыӡбаз апрограммақәа, еиқәдыршәаз аматериалқәа рҟынӡа ҳазнеиратә аҭагылазаашьа ҳауп. Урыстәылагьы аҩыза афорум зымҩаԥыргаз аамҭа аҽаԥсахуа иалагеит. Арҵаҩцәа рааӡареи рырҵареи, арҵаҩы иахьа нас уаҵәы ахәыҷы ишҟа инеиуа, даҽакала ишьақәгылароуп, даҽакала дааӡатәуп арҵаҩы. Иеибарҳәаз, даргьы нас еиқәшаҳаҭра ҳасабала иҟарҵеит, иҟарҵоит площадка ҳасабала, Урыстәыла, Казахстан, Белоруссиа, Ермантәыла. Аԥсынтәыла, Аԥсны иҭрыжьуа, иҿыцу аметодикақәа зегьы убри аплощадкаҿы изҭаху дахәаԥшны, игәаԥхаз аметодика ихы иирхәаратә алшара ҟалоит. Ари, нас, жәларбжьаратәи площадка ҳасабла иҟалоит. Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы Ҭемыр Гындиа амедицинатә класс аусура шеиҿкаатәу дазааҭгылеит. Изанааҭ алимхӡакәа дыҟазар, днеиуеит, дахәаԥшуеит. Уи абас сиала ианҵаны, ҳара ҳжурналқәа рҟны еиԥш еимбеи ҳәа ирымаӡам. Даауеит ахәыҷы игәаԥхарала, игәамԥхар ҟалоит, дцоит. Акгьы, иара иҟоу 10-тәи, 11-тәи акласс дара рҟны ишыҟоу, иара убри ашкол аҟны дадҳәаланы дыҟамзаргьы ауеит. Иаҳҳәап, ҳа ҳныгьы убыс ҟаҳҵар ауеит, Очамчыратәи ахәыҷы, нас абри, нас амедика аганахьала. Иара даауеит актәи ашкол аҟны, иҽҭаҩуеит, хәыҷы-хәыҷла, нас абас аҵара далагоит. Нас егьырҭ Аԥснынтәи иҟоу ашколқәа рҟынтәигьы иаар ауеит убра, нас арҭ ҳазлалаго, нас пилотный проект ҳәа рҳәоит. Абыржәы дара рганахьала амаругақәа аарышьҭуеит, убра хәыҷык азҵаарақәагьы ыҟоуп, ҳара ирымаз амаругақәа зегь гәаҳҭеит. Убри убыс иара акласс аурокқәагьы цон убри аламҭала азыҳәан ҳаныҟаз, ауада цыԥхьаӡа ҳнеиуан, нас адавление злагәарҭоу аума, иара укол злаҟарҵо ала, абри ҭырҳәацаны зегь ҳахәаԥшит. Урыстәылатәи академиа иаҳдырбеит, иҳарҳәеит абри предуниверсариум захьӡу ахәыҷқәа 9 шықәса рыла ауниверситет апрограммагьы ахысра иаҿуп. Актәи 10-тәи акурс аҿы убра иахьӡоит аҭҵаара, ауниверситет ахь инеиуа, ушьҭа ашкол ирыхәахьеит. Убрахь апрограмма рыԥсахыр аҭаххеит. Убыс иҳарҳәеит, убри аҩыза лҵшәа бзиа амоуп, убыс инарҵауланы химиа, биологиа убра ирҵоит. Ҳаргьы усоуп ишаҳҭаху. Университет аҿы даннеилак, ибзиаӡаны дазааӡаны, ауниверситет программагьы дахьӡо, ҳаргьы идыруа, убри аҩыза ахықәкы ҳаргьы ҳамоуп. Москватәи афорум еизнагеит Аԥсны, Ермантәыла, Ҟазахстан, Белоруссиа уҳәа атәылақәа рхаҭарнакцәа. Мшаԥымзаз Москва имҩаԥысран иҟоу иҷыдоу ахырхарҭа змоу аклассқәа русура иазку аконференциаҿы иазгәаҭоуп Аԥснытәи арҵаҩцәа ражәахәқәа. Амедицинатә класс аартра азԥхьагәаҭоуп иааиуа аҵарашықәсазы Баграт Шьынқәба ихьыӡ зху актәи абжьаратә школ аҟны. Уи иаҭаар рылшоит Аԥсны иаҵанакуа 10-тәи, 11-тәи аклассқәа ирҭоу, насгьы амедицина ахырхарҭала зҵара иацызҵарц зҭаху зегьы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.